Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawagan ni Simang ni Peter akan-akan na nga agtatakaw. Gapu iti panagpuros ni Peter iti bunga ti mangga. Iti may nga aldaw ang nagsabat da Sanjo kan Simang. Adda na ibaga ni Sanjo iti kabsat na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Kinapaidam, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ngam, kukwa kaon ti dagaan nagtakdaran ti mangga. Una yan ka bagis. Mayat ka di tirik nam, abo ko dam ti bunga ti dakkel amangga. Apay, tultulungan na ka day nga agbayad iti buwis ti dagaan nagtakdaran ti mangga. Awan kat ti masapul yo kada tao, iso anapan nakkel kayo. Ngamsapay la ko mga rod, tagnanayon anarang ay ti panagbiagyaw. Rumangay kami tanagagat kamay. Saan nakas kada kayo asadaut? Saan kami matasa daot kabagis? Madamapay ngamin nga agad-adal ti anak may. Himbagkan ka tadan trabaho ti duwang anak yaw. Anya tinagsaritaan nyo kini kabagis mo jay dalan. Sintero na kiidenti pa nang ibagbagak nga agtatakaw ti anak na. Makita man no anya ti masakbayan dagitang anak na. Umapaldan sa mo't kadagiti duwang anak tang agtrabaho ijay syudad. Lakit di Nilaing mo't Peter at tricycle driver ti agsapsapol nga anak da. Manulaing mo ti masapsapulan na iti agmalama pa nagpasada na. Saan mo't unay nga do ti pasayros di tayo? Adda ka din nakasaom nga agtrabaho iti ipaparamid ta balay. Radda, mangrugi da inton bigat nga agtrabaho. Inakbantayan ta kontrata mait. Ang mga nusinsinan ti aramidan da. Ay, wala. Awan lakit diti pa nagtalagkaw kadagiti agtrabaho no saan ida mabantayan. Kunak man no gumatang ka, anya ka ditikit kitaam di tabanger, maray. Adumot ti trabahador daman ang Simang. Dakelakit de ti paaramid da abalay, maray. Anya ngay nga rood kat adamot kwartada, mare. Ang addaan daman, napaidam damot. Ha? Apay? Pinaidaman da ka di maray? Nay, kunak man no saan da ka apaidaman, ta nasaya at kayo mo't kadakwada. Kaano imbaga na pa'y nga agtatakaw ti anak ko, gapulaang iti bunga ti mangga. Kunak man no kukwayo amin nga agkakabsat ti poon ti mangga, maray. Dayta ti amumi, mare. Ngam kuna na ako kuanan, tamasakupan ka no ti dagana. Isu ka no ti mangbuy-buys. Oray man no iso ti mang bubues, no kayat na ti agparano. Nakawit ka matmanang Brenda. Umay ko man kitaan, numalmalpas matlaang ti balay mi. Mayat sa mo ti trabaho mi iji syudad. Awan ka di ti mabalin asarikan mi ijay manang. Narigat ti sumurek ijay opisina apagtrab-trabahwak. Janitor lang kat masapol nga adda 2 tawen nga experience na. Unay ka ti klase na day nga opisina ngay manang. Ada ka di experience mo akas para dalos? Ubingak pa'y kat agdaldalos ako ni Jibalay mi manang. Diferensya ti panagdalos iti basit abalay, kan iti dakkel apas da. Ni Brendan samot niya kadwam itay amagmag na anak ko. Simbangpot ka di manan. Wala nang. Dinamag ko, no adapay mabalin asarkan at trabaho ija ayan na nga opisina. Ngam, kunana anarigat ka no ti sumrak ijay. Apay ka no anarigat. Agsapol da ka no iti 2 years experience, nanang. Apay nga ididamo na ti sumrak ijay. Kinasapulan da ka diti 2 years experience na. Kat naggapumot dito'y away, sakbay anapan nagtrabaho ijay. Di na siguro kaya't amaada anak mo't iti trabaho. Tapno isula ang timako na nga adda trabaho na, ijay syudad. Ay, oo, nahikat ti kinapaidam dagita pamilyan. Agpapada da amin apaidam. Di da kaya ti maartapan.
At damat ni Manang Brenda akasinsin mo, Manong Peter. Adda ka di? Imay na siguro kinita ti paparamid da balay iti asidig tayo. Agpat patulong akan kwa na, ta sumrag ako kumamot iti pagtraptrabahuan na. Ngam ko na namat anarigat ka no ti sumrak ijay. Lipate mo ti agpatulong kenkwana. Imbag pa iti sa bali a tao, tamatulungan na. Ang amda tayo akaruban na. Apoy akas jaya kasinsin mo, Manong. Kasinsin ko ngagpaiso. Ngam di nakibilbilang akasinsin. Oray di na kaibilang akasinsin. Tagkadaraan kayo, Manong. Nagbaliw siguro ti darada Kaputa nagtrabaho ni Jesyudad. Day tatay ko na, day ti Tagalog nga, ibang klase. Talaga nga ibang klase da. Another da. Pinukan mo matendag iti babasit akay kayo amulak, Manang. Sayang. Idinagrokod tayo, kat maalak mo't dagita. Saan mo kuman a pinukan, Manang? Tapakairanudan tayon to no agbunga da. Manu aya dagita kay kayaw, tabayadak ti bannog mao ang nagmula. Saan ko mat apampabayadan, Manang? Masayang anak laeng, tapinukan mo. Kanay, medyo dadakaldan. Tapno da panggapwam ngag trespassing ditoy masakupa, kasta ka day. Na, anya nga ta tinapasama kan kadagiti kalding. Ay inak man kitaan. Dagiti kalding yaw! Saan yung nga ibulaw? Sa umay da dito'y naladan! Nakapagod ti inada, Manong. Saan pa'y amabalin nga ipagod dagita tababasit da pa'y? Uray babasit da. Tadasa ka da. Umay da asaken dagiti masetas dito'y. Ay, inaabugyo ko man Manong. Saan nyo abinarsak? Nay, agpilpilayin ti maysa. Mano tingin na tisaka na day tanga urbaon tabayadak. Ha? Lakwan nakman iti sabon mo, Maray. Kumusta nga iti kalding yu abinarsak ni bayaw mo, Maray? Dayjay, napilay. Kaslag sigsig king amag na. Binugaw na lata ko man, di na ko mabinarsak ta urbon mo't dayjay. Manipod imay da ditoy. Isudan samot ti agari, di ta masakupan yu, Maray. Ay, nasa umon, Maray. Kasla inaken ama anak ikaaruba. Pati manok may amapan di ta arubayan da. Palsiitan ni Manong Kadyaw. Perwisyo ti itdenda kada tayo akaaruba da. Ay, ala, yagmon ti gagatangag, Maray, ta inak aglaban. Lakwan nakmano anya tilakom di tama sida. At dakar ni ti manok kan baboy, Manang. Anya ka di ayat ikayat mo agatangan. Kagudwa kilo ti manaw, kan kagudwa may tababaw. Paglao kakman nga iyadubaw. Ay, uwin gayam. Adaman damagag. Anya ka di ti pa nakaawat mo iti kunada kasla nakaraman abaed, Manang. Apay day ta nakaraman abaed ako nam. Apay adamdamagam kanyak. Ay, uwin ata, kayat ko amaamuan no anya dayjay. Tadyak nga rod ammo, Manang. Day talakit dahin ti saan mo nga amaw. Tay gatgatangag, tay nakaglutaw. Apay nga aging dadamag kayo. No anya ti kayat asawan ti nakaraman abaed. Kat isoda mo ti madakdakamat ang nakaraman abaed, Nanang. Masurunak namin kadakwada. Ang masapul nga agin sa saya atak. Takanayon damot nga umay gumatang dito. No kasta, kinaplastik nga ro ti ipakpakita yu a kinasaya at Nanang. Tapno saan da amapan gumatang di tabangir. Anya pa'y ngay. Customer nga rod ako nada. Sa bagay. No mapagura yu ida, di tadan bangir amapan gumatang. Iso asiriban mo't ida. Tapno dito'y da gumatang. Uray nagalas ti ugali da. Di ka kadiag pasada, apay adi ka pa'y larumwar. Urayek pa makalugan ni Insan Brenda. Nagado ti kargana di tabatog ti balayda. Di kad nasaya at tadan pasaheros mo. Di nan tumat lang bayadan ti husto a pasahe.
Ibaganan tumanen alibre, tawan sabsabali. Kaya nagngina ti gasolina. Ay, no apay matakas tadag ita Kayat dati agpailibre, ngam di damot kayat ti agparanod. Paidam atat tao. Imbaglakit din Tas saan kayo wakas day nanang? Pinagbaliw ida ti kwartada, anak ko. Saan damot asigod akas jay ko? Agturpos kumamot ti may sa kadagiti kabsat ko. Tapno maadaan mo't itinasayat at trabaho. Bareng ano agturpos ita atawan. Nanang, gumatangak to iti orchids nga ikabilyo dito'y sangot ti balay. Inton maaladan analaing ti aglawlaw. Tapno saan adadailan ti dingwan ti karuba. Pabayadan nyo ti madadaal ang masetas ti akin dingwan amang dadaal iti masetas. Ay lakit di Naglalay nga ng dagita. Taapay kat ngamin abulos ti dingwan da. Barsakan nyo no adda ngamin umasidag adingwan. Tapno di da makastrak iti inaladan. Adan binarsak ni Tatang Mau kat uray la napilay. Kasta, tapno di da marwam. Tangdanan ka man, tagibunag ka kadagiti daddu magargaret may. Pangipanan nyo ka di. Alaan may jay balay, taiyag dito'y baraw a balay may. Una, umay da kayo tutulungan ante. Di da kong tangdanan. Ay alaman nga raw, awam mga min sa bali ang makita kababali na tangdanan. Ada kanuman na panan dagiti daddu maakaruba. At da ngamin nagpabunag iti mangga ita ante. Iso tinapanan dagiti lalaki. Napanda nagbunag kadagiti nabura sa mangga. Jay malaki di ref tinadagsan Jay daduma nalagan matay. Saan ka day jay gripo iti aruban da sanjaw? Kat gripo pay lang day di tatangyaw? Wala, iso nga dala takarbengan ta makisakdo jay. Nagasgasat da. Ta iti lang arubayan da ti ayan ti gripaw. Mabalin la ko mga ibagkat na jay agripaw. Taya sidag di tayo arubayan. Wen ko ma, tapno saan na masapol ang makisakdo kadakwada. Kukuha mi nga kakabsat day jay. Iso akarbeng aklat ta ti mapan sumakdaw no kayat kaw. Papanam, nakasukat ka mait. Inak gumatang iti house kandakil atang kiti danaw. Tay kabit ijay gripaw ngagturong dito'y balay. Nabababa nga agpaiso ti balay ngam di tayan ti gripaw. Nalakalang asumang at ti danaw no mabumbaan ti gripaw. Daytang araw tinapanunot kaw. Numapon no ti tangkay, sana parikot ti danaw. Ken kabilak tumutin iti gripaw ngagturong iti lababo ken banyaw. Ay, mayat ang araw ay nagnamaitan. Saan ta na sumakdaw? Nakita yo ka di tinsangpet ni Uncle Kadyo, tatang. Anya ka diti kunam nga insangpat na. Dakkelatang kiti danaw. Kan nagdapay host, tatang. Indisagda iti jeep itay. Gimatang iti tangke ti danom. Katawan pa'y matimpakali na abubon. Sa maysa, dito'y lang matarubayan tayo ti ayan ti bubaw. Mas dawak nga ro, tatang. Pagtaudan nga ta ti danom ngay kargada iti dakkel atangke. Anya nga tati plano day tabayaw ko apaidam. Inununada ti gimatang iti tangke. Ket awan pa impakali da abubunda. Nay, anya nga iti aramida mo bayaw. Igalgalot mo matehos di tangarab ti gripaw. Siyempre sirib lang bayaw. Nubumbak daytoy. Mapan di tatangki may ti danom na. Nagnamay kamin iti danom. Ay, saan matamabalin tamaabot ti danom ti gripaw. Umanay laang mat nga usaran mo iti tsimpo ti kalkaw. Imbag kumaano pa nagtutudaw, tamabalin mong aramidan ti panggap mo. Saan may tamabalin nga iparit mo ti pagbumbaan, takukwa ti pamilyayo daytoy? Saan mula nga kukwa?
Sa bali matante sa umbayaw. Heh, Inkaya ba ni Manang Simang? Tagsasarita tayo itinalapat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawa sa napuluhan. Kinapaidam, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.